Yaxari ɲaxunto kelenki. Yaxari ɲaxunto kelenki ni yembenu ku bangandina kelenki ni foromunu ku su bangandina gejemun bangu, fallun bangu, karon bangu, xurewo, yesono, ndunke, ho ni foromun ko na kelenki kinanu here. Wandi go. Ma yogonu ga ti kelenki, o kinanu ga ti kipeno kelenki, wono du surondo go, o ni foromun do, basanun do, ho londini kelenki, wono yidan cikinto lo, ni wala statun kama. Wandi gundu hay statun kama, wandi gundu kilige no hay. Sero men men bay, ni ku men men bay. I ga meheri ga dire ga kilikene. Je t'aime no keringa wallahi. Barakallahu fika walla kama. Ahsanallahu ilayka walla kama wallahi. Shukran, Hasan. Kuncu walla an boton kama kelenki. Aso. I ga di tellement que kaba kun kan kay. O kuni kono ne to woni ngalla woni kona parce que fo kona ko kono ngana ɲa ibra lil akhirin. A ɲa na ibra ɲa lil mu'tabirin. A ɲa ibra nga lil dhakirin. Fo ka ɲa taga sey kutuna waju tay. Hoy ko ga ma ɲa oranti waju ne. Fo ko hoy ga ɲa na waju na kan. Ke a ni ke. Hibenu gana hari uniforme, hibenu gani basanu ko, danda ira me wuro koto sana ke ngari wayen kamma. A na du tiri tiri, a ga mi mogo ngari, bay kunday. A na du tiri tiri, a ga mi ngari, a na du formun cukoy, a ma ngari. Ini me samana ke. Na duna hetere. Duna hetere. An kalla. Ke duna be an ga du tiri tiri, ke duna here, an kalla. An ga ma kiyaman ko tamura man misi wallahi. Alla gana sel su baranya kundi. Alla no kisi mbe mbiyenga. Alla ta gana ga yembengu, a gana kun, a gana kun bangandi, a gana kun bangandi, a ga kinano dengen. A ga ta ga maga yambagan fiyo, maga ta ga kinano. Ol maga habano, ol maga kinano habano. Ken kon a ga remu. Ol maga kinano remu. Ol maga axino. Ol ma a ga gini ɲaxaru. Ol maga yaxaru. Har a ga yaxaru dur har dungoy koy. An gana ti yaxaru dur a gana ga yamba mi. Har gunu har ti kungu giji mun gone me gelenki. Yaxaru ŋu giji, yaxaru ŋa na taxu kelenke, i duru ŋa na, i gana har taxu kelenke, i gana soron ko be, i gana taxu ke, i ga yanqi biran ŋa. An ŋa la kita, i duru ko ni me ŋa la, ho ko na ti, n ke xalle ni kundu, n ke xalle ni kundu. Alhamdulillah, an xalle, a siginten, an xalle, an xanten, an xaso kundu, kusu gare. Yaxari ke taxu ni giji mu ko me yaxari, i to ŋa keriya. I na ta na ke ko turo ma na ke ko, ko liwo kita ke ko ne. N ke ti liwo kita ke de me ko ne de, n ga wallahi wona seyta Alla xalle, n ke ga kudiga mu kono ti la ke, n da liwo kita ne. Alla ni n kisi baka liwo ko ne. Alla ni n kisi baka diga me ki ko ne nanti liwo ŋa di n da. La hawla wala quwwata illa billah. Ni ke kono ti.